Can't pick today. Right here, it's really nice area, close to the bottom right here, and from the gates not too far. Acorn Campground. Icon, Icon Siam. Nziex Thailand wuov norm waac mor heuc Icon Siam. Acorn Campground. Family camping. Take the kid camping. Let's go fishing down there. I go my way, they go their way. Fishing. You cannot go the same spot. What about the fish not bite? I go my way, go down there. Yeah. Yie ganh njiec ndau mbatc orqc. Ninh mbuo ganh mbatc ninh mbuo nyei. Go this side. Look at how beautiful California flower. This flower they call California flower. Beautiful. Oh, so nice. It's kind of windy, maybe no fish. Maaih dien nzauc nor, duqv maaih biaux fai maiv. Today no fish? How do you know? Fish on, fish on. Fish on. Must be really tiny. Oh my God. It's a sunfish, bluegill. Oh my God, I thought it's black bass. Sunfish. Oh my God. Sunfish. Naaiv yangh nyei naaiv, ninh mbuo gorngv mba'hnoi nyei mbiauz nor. Naaiv yangh ga'naaiv dangx. Yangh nyei naaiv mba'hnoi mbiauz. Mba'hnoi mbiauz nor, sunfish yangh nyei. Mv baac naaiv mbiauz sopv oc, ninh mbuo heuc mbiauz sopv. Nyanc seix gorngv mv baac, mv baac gorngv domh mbiauz, that's a black bass. At 7 o'clock PM. Look at how beautiful. Getting ready back to the camp. See sunset. We're about to go to the camp. No fish. The fish the other side. There's a lot of people fishing around too. Mba'hnoi muotv nzueic gorx. That's it for today. Just only got bluegill. Look at my baby. My baby is a fishing pole. My baby is a fishing pole. Let's go. We come too late, like around, like 4 o'clock. We get here, so it's kinda late. Just come to get ready for camping tonight. And then we will caught early, caught one. But I didn't got nothing, but I just caught one bluegill. Let's go to the camp and cook it. Yie mbuo taux naaiv 4 โมง oc, lungh aanx zanc naaiv, mv maaih mbiauz, mv duqv mbiauz nyanc. Mbiauz nyanc diux liuz, yie mbuo nongc nangh nzung hnangv, nangh nzung naaic ninh maiv nangh nyanc oc. Ih hnoi haiz nor nyanc deix baav nyei oc, ih hnoi taux daaih ninh maiv nangh nyanc. Mv baac nduov mbiauz ngaatc diux nyei lorqc, mv baac kuaix maiv zuqc, mv duqv oc. Let's go cook it now. Yeah, the campsite. People, my other video, people ask, like, what kind of fish of this in the New Maloney Lake. They have, like, largemouth bass, like a smallmouth bass, and the bluegill, bluegill and trout. Oh, it's really short. Trout, all kind of fish in here. Catfish, all that stuff, but this time we don't catch. Yeah. This. Cook some eat for tonight dinner. Ih muonz zouv deix mbiauz nyanc oc. Wuov deix mbiauz nyanc. This, if you forgot your cardboard, you can use this cooler, little cooler cover to be cardboard. I forgot my packet, I forgot to bring in here, so now we can use the cooler cardboard or cooler cover to be cardboard to clean the fish. Naaiv yie la'kuqv wuov nzaeng oc, yie dapv jienv nzaeng mv baac jangx dorh daaih naaiv, mingh nongc naaiv cooler faix nyei wuov daaih zoux benx nzaeng oc, gapv mbiauz lorqc. Put some black powder. No, yeah. Won't smell good. Seasoning sauce. Mix it. It's good. Okay, nice. That's something. Few minutes. More fire, more power. Forgot lid na, yie zorqv plastic cover. That will help. Nyungc la'kuqv nzengc, nyungc la'kuqv nzengc. Forgot pot cover. Steaming now. This is cook only 5 minutes. Yeah, overcook it. Okay. Early in the morning, camping here, but you see how people early? Dang. Already there. Yie mbuo daaih nziouv, yie mbuo bueix naaiv nziouv nyei mv baac gaax, mienh zungv ken mbiauz oc. Mienh gorngv, mingh liangx nziouv ndamv jauv ngaih, mingh liangx zaih ndamv jauv nziouv haaix nor maah. Ni mienh buangv nzengc. Nziouv gorx. Really nice, really nice in the morning. Zueiz gau lungh ndorm, buatc mbiauz. Ga'laatc gorngv nyungc ga'naaiv mbiauz. Ga'laatc gorngv nyungc ga'naaiv mbiauz. Domh mbiauz sopv maah. Big bluegill. Oh my God. I thought it was a black bass. Had a big Dang. Bluegill that big, look at that. In my hand. Big. Bigger than my hand. About my shoe size. Gorx hlo nyei heh oc. Gorx hlo nyei. Super big bluegill. Really windy right now. Windy like this, fish It won't bite. Nziaaux hlo gorx. Nziaaux hlo hnangv naaiv naaic mbiaauc hnangv nyanc nzuqc. Koi jienv sekv-sekv nyei. Sometimes very windy. Ziux bun mbuo mangc naaiv lai-ndorng nor. Lai-ndorng. Naaiv ninh caux jienv orv la'haaix cauv daaih kuv nyei oc. This kind of veggie, vegetable like Mien people know how to eat. You stir fry with the pork belly. It's really good. Kinda little bitter and crunchy. Sweet and bitter. It's crunchy. It's really good. It's really expensive when people they pick it and sell. Right here a lot in Liuz Mouc Longx. Yiem naaiv Liuz Mouc Longx ninh camv haic oc. Ninh gaengh cuotv wuov, ninh gaengh cuotv wuov nqongc oc. So nice and relax. Only hear the birds singing. Nice. My baby gonna out. So not gonna see where I catch my fish. Went sleep here and try to charging my battery, but I won't charge, so gonna be out. So it's gonna be hard to see the I catching the fish. Dangh ndie nqaai nyei oc, hmuangx corc jienv mv baac ninh maiv zieqc oc. Liuz mv duqv nongc ziux fim mangc aqv. Dangh ndie duqv mbiauz mv baac mangc mv duqv buatc ken oc. Camping nziaauc. Ih muonz aengx enjoy duqv deix. Zaih aqv. Ih muonz enjoy duqv deix caux mbuo. Daaih nyanc mbiauz daaih loh. Mbuo nyanc mbiauz loh. Zorqv mbiauz nyanc, yietc dauh mbatc duqv deix. Dauh mbatc duqv deix mbiauz. Zorqv mbiauz wuov dauh buo dangh nor, yummy yummy oc. Mv deix naaiv caux qauh wuov. Mv deix zoux nyungc. Orv, naaiv mbiauz qauh aqv, zorqv caux qauh nyungc. Naaiv gorngv nzaeng aqv. Dangh wuov longc wuov. Yie daaih longc wuov, ga'dingh naamh wuov gu'nguaaic wuov. Ga'dingh naamh gu'nguaaic wuov. Trout cook with the thing they call trout too. Cook together. Longc daaih mbiauz qauh aqv, dorh mingh caux qauh zouv nor. Mingh caux qauh zouv nor. Making soup. Making soup. Make it fire. And this Long green bean. Ga'naaiv maah. Buov mbiauz. Dangh nor, kuv sutv aqv. Yo, yo, yo. Ooh, yummy, yummy. Ga'naaiv maah. Zuoqc mingh loh. Daaih douz aqv. Turn off aqv, turn off aqv. Yummy, yummy. สดๆ ร้อนๆ นะ Njang nyei hitv naaiv, ga'naaiv. Mv norm naaiv, biauv-qauh caux naaiv qauh nor. Biauv-qauh caux naaiv qauh zorqv nor. Zaah mangc daaih naaiv, yie deix buatc YouTube loh. Mbuo daaih naaiv zuqc longc nzueic lorqc. Mbuo daaih camp, hieh dungz orv. Wild pig, wild pig. Hanc deix nyungc. Deix naaic ndopv. Deix naaiv hiuv ndaix sieqv buoc aqv. Deix hieh dungz orv siqv jienv, siqv jienv mv gaengh zuoqc. Zouv qauh caux mbiauh qauh. Zouv qauh caux mbiauh qauh. Bueix naaiv. Njang nyei ih muonz. Mbiangh mbiangh nyei. What you call chore boy haaix naaiv? Ga'hlang dangh ndongh naaic maaih norm nyei saah. Hlang dangh ndongh naaic maaih norm nyei haah, mangc daaih haaix nyangc kuv haic nor nyei. Haiz mangc gaax, hlang dangh ndongh jorm nyei. Kuv haic oc. Dangh ndongh waac ninh baetv cuotv nzengc waac. Mangc gaax maah, ganh daaih cooker maah, ganh daaih cooker maah. Dungz orv nor maah. Wild pig nor maah. Ga'naaiv maaih mbiauz maah. Qauh an jienv. Yummy, yummy. Ga'naaiv qauh caux jienv biauv-qauh zouv daaih hungh hec oc, kuv douz oc naaiv. Qauh caux biauv-qauh zouv douz. Yummy, yummy oc. Ga'naaiv sour, sour soup. Sour soup. Wild pig naaiv. Look good. Hello. Nyanc loh. Zuoqc hnangv. Naaiv mbuo jiex naaiv kaengx nyei hnangv. Zueiz jienv ndiev maiv maengh nyei. Good. I enjoy loh. Nyanc loh. Da'faanh mbuo oix diuh nzunc nor, taux yie mbuo enjoy oc. Make good time enjoy. Yie naaiv maaih mbiauz nyanc. Qauh caux mbiauz-qauh zouv daaih kuv nyei. Zueiz jienv naaiv nyanc. Whatever that pepper is, boy, that shit's spicy as fuck. Mbiauz daaih? Dongh haaix nor? Which one? No. Wow. Yie an, I ate a whole ass one too. Buo norm naaiv, buo norm ba'ziu naaiv. Mike, why you over there? Húp súp ha. Oh, so good. Kuv daaih. Qau, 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 biaa qau, zouv daaih kuv daaih oc. Mangc gaax mbuo nyei. Kuv nyei. Kuv daaih oc. Mingh Thailand yaac nyei. Muonc gau. Nyei hnaangx lo yie mbuo.